Parti Travayis. Fek gagn bann felisitasion, MMM finn aksepte zot bienveni. Fek gagn felisitasion, aksepte zot defet. Nou pe demann zot tou ki zordi rekonet se enn gran zour istorik pou Parti Travayis. Nou pe klerman al ver enn, seki nou apel an angle enn landslide victory. Li kler ki nou pou selebre, parey kouma le parti toultan finn fer, dans le respect de la loi, dans le respect de l'adversaire, dans le respect des institutions. Parski kan lapopilasion vinn vot nou, nou kandida Arvind Boolell, li pou enn loner personel pou mwa, ki li pou akote dan parlman. Mo ti bien kontan zot vinn fer sa. Enn Pele dan politik Moris sa, enn Pele. Mo pe fer enn lapel a tou bann aktivis di Parti Travayis ki pe ekout mwa, isi e dan bann lezot landrwa de lil Moris. Difet ke se enn gran viktwar pou le parti, nou pou akonpagn nou kandida dan enn manifestasion de lazwa e de laviktwar. Nou pe demann tou bann aktivis di Parti Travayis, les tonbe tou seki zot pe fer, vinn zwenn nou dan nou gran fami.